Devak adum ke pathu kethek ajoy nepet longkring ti aphan phuluni aratum karcho LMCC mote Langpher Mondol Congress Committee atum pen chipatir pipon si Langpher hawar along Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Joy Bharat Satyagrah Kam joint extended meeting ke padapon Dongpuda Weekly Market along Computer Coaching Institute Akimi Kangpu Devak adum ke pathu kethek ajoy nepet longkring ti aphan phuluni aratum karcho ke pathu ke katlata ili munit akai longstami kemesen angthek eok epran kemesen jiaphan ke pathu ke katta kenaksot Alason thak thak si kedamdang jangmi po ni phai nerke bhomtiar ni phuluni constituency ke parlo kurna be arong amekar sikari ing tilapen basa teron pi asopo devakadum ke pathu nongnam chethangklong longkiri ingti alangni devak adum ke pathu ke thekser lapen alangni bihek pens dami ke pathu ahin aning hango ajone phuluni arat lapen phuluni APHLC amai phu dhoniram timung lapen claim rapet atum chetosi alangli phan karchopon alangli longkiring tilaki thetan along sedami ke pathu dun pik abang phu alangli ke pathu dun cheng lake waisong club Phuluni Sport Association along bensi pathudun pangchenglo lapen ke kasa under 13 junior sub junior along ta pathudun pen Difu Morning Star Football Club along cherabdun si Surini ra Kritrok ASPL Assam State Premier League lapen non head jong Nipaitongge bre si Therepo Hills United FC along pen cherabdun si Assam along Kachetangklong Borderley Trophy along stame pathudun Lapendet alang li non ovikimi atomaphan isi alam kipupon laki lokacharli laki ekai long akenang sot lason dhakrak si ke pathu ahin stame akenang sot pu ningjepon Phuluni pen mirjangan report Kabiri Daily News di thualong lo ke pathu bangke lapen Morning Star atimalong pen si alang li halabangso 2016 aning kana bangke player selection long dun lo pen halaso team long si pathu dun lo laso pen ke aku puthot alangli orja kabolong Guwahati along 2017 aning kan sitame Morning Star pen alangli puthot ke pathu dun japan chance long ponlo amar sailong ponlo laso pen non head jo Borderley Trophy halabangso long sitame 31/3/2023 labangke Hill United di poti melong pensi alangli pathudundo lasi alangli ahok tema alangli aphan kanto kabe fokus ke bangu elang sitame alangli ke pathu bang LMCC mote Langpher Mondol Congress Committee atum pen chipatir pipon si Langpher hawar along Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Joy Bharat Satyagrah Kam joint extended meeting ke padapon pinijang mi po ni phai sirkep arni Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Langpher hawar along tour program mate joint extended meeting ke padapon alabangso Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Longkrit Roxy MSC constituency along tour program pada ponji posi kedamtang arni penta preksam ahawar along pen sedame labangso ajai mek pada pon bom bang bom lo lapen pini lethot tame Langpher ahawar along sedame labangso joint extended meeting nang pada pen jingwa jingsai amai pada pon kedamtang MSC election judet aphit tapen non an sedame alang litum ahawar tin chihumridam et thekthi mate apor chelong ledet ajoksi labangso tour program kapado pon pen along ahawar ka chihumridam lo lapen ke congress along ka cepaduk don arat atum aphan puthot aning pathi dampen an so se chepang tang nang lang posi aning parungkang labangso amai ka chepan pon lake Langpher Mondol Congress Committee amai phu sarsotisu lapen ka chetong don abari minister Sumrong Hang APCC spokesperson Gopal Sharma Ashok Teron Samson Inti Rahul Teron Mahakanta Hazarika General Secretary Karbi Anglong District Congress Committee Surendra Singh Sanjeev Teron Mahesh Kumar Chauhan Anil Bora Sadhoni Bepi Amputok Bepi Purnima Ronghang Pi
Ambika BP Mondol Terang lapen District Mohila Congress Committee Mai Phi Purnima Teron Pi lapen Dun Mai Phi Rani Singnar Pi Don Polokomanji Pen Jersong Sina report Asayan dan kita. Pemupena kape kalau mau kelitong alida tentang panik lo. Lapangan kicing jona, kecik langdam. Jadi Kongres seperti nonton dolar. Kuna nasi tanah cimung nasi pacini tu lah. Bangsa asayan dan kita sponsor. Dongpuda Weekly Market along Computer Coaching Institute Akimi Kangpu Lakha Krisi Langfer Constituency Angkang Dongpuda Weekly Market along Bright Future Coaching Institute Akimi Ingpu Pontanglo Jangmipun Iphay Trok CR ni Labangso Institute Kangpu Pon Akimang lake kiduk kelak arat lapen BPL atum aphan akijoy pen luk ke pecarli awarsai kipi lapen Labangso Institute along Mathematics Grammar General Science lapen Computer Systemic Charli Ponlongji lapen Labangso Institute along pen jongsi First Division Cepalong Polotang te Asam along kiduk kolbang so akoles si kidun jimaning hang halabang so akoles along admission aphan akijoy pensi NP pon popuda pacini pon lapen Labangso Institute along All India Assam lapen Karbi Anglong arat atum doan Systemic Charli Ponlongji puta than pacindun lapen Labangso ajai mek along Jameson Terang asopo Aryan Terang pensi Labangso Institute Akimi Ingpupon lapen Labangso Institute along Thanbang atum bang Great Shoksi atum do puta nang pacini dot lapen Labangso Institute along nanglitum Labangso Institute along Humridamji Polotang te lapen Clardak pen chining tung Polotang te 8638 153423 along Humrignot Polong Komaji pen Jesong Sina report Carlos